Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan kisi wan spesrutu now, wi e kari en atoso fu ai sobun ai atoso. Presidenti Chandrika Persat Santokhi gwe go koti a lenti fu a nyun eye center di u abi na Sranan. Disi de na a Academisch atoso. Nanga moni di granlanti poti, dan wan lo nyunyun modern apparaat kon, meki now a Suriname Eye Center tron a moro modern ai atoso na ini a heri Kribisi kontren. Presidenti Chandrika Persat Santokhi koti a lenti a tapu 28 yuli di doro now baka. Maritieme Autoriteit Suriname, dati na den man san e kontrol watra, sa hori a konmakandra fu direktoro fu Maritiem Administratie, dati na den man di e tiri den sortu kantoro disi. So difrenti direktoro nanga ondrodirektoro fu a Kribisi kontren sa kon na Sranan. A konmakandra disi sa hori a tapu 28 fu yuli nanga 29 yuli. Na du fu dri leisi di a konmakandra disi e hori a Sranan. A opo nanga seremonia ben feni presi a tapu 27 fu yuli di doro now baka a tapu a piri fu Torarica. Weg naar Zee e seti kon baka. Mangrove sa prani fu kibri den gron fu watra. Fu den wroko di psa, dan den bigin nanga a proyekti disi ofi ofi. A nuskrifi ben poti ondro wan dokumenti fu granlanti nanga wi Anton de Kom Universiteit bigi skoro sobun. Disi ben psa a tapu 21 yuli di doro now baka. Professor datra Siu Naipal ben de a fosiman di bigin nanga a proyekti disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.